El problema no es esta ciudad en donde todo el mundo viaja en trenes bajo tierra, como las ratas, en donde a veces vales menos que el kilómetro cero y en donde las continuas obras te recuerdan constantemente el cambio que debes hacer, el que no has hecho y el que harás, en donde nadie es de aquí, pero estamos todos los que un día soñamos con venir, y en donde los patitos feos no se convierten en cisnes, sino en patos hipnóticos, radioactivos, en las orillas de un escuálido río. Pero el problema, insisto, no es esta ciudad caótica a la que adoro. El problema soy yo. 1, 2, 3, ¡ey! ¿Cómo estás? Pues mire usted, caótica.